E mea ana te kōrero ko te Kaunihera Māori o Aotearoa te māngai kotahi mō ngā karangatanga hapū puta noa i te motu. Ā, nā rātou tētahi tono kōhukihuki i kōkiri i ngā wiki tata nei, e rāngona ai tā rātou take e pā ana ki te mana o te wai e te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Nō te rā nei i tīmata ai ngā rōia o te Kaunihera Māori ki te hanga i te tāhuhu o tō rātou whare kōrero. E ngunguru ana te au o tēnei awa. Engari te pātai, nō hea te mana pupuri o te Karauna ki tēnei taonga? Ko te wai, ko mātou. Ko mātou, ko te wai. Kāre he kōrero i tua atu i tērā. Tokowaru ngā rōia kei te karawhiu i te kēhi mā ēnei hapū 14 i haramai i ngā tōpito o te motu. Kotahi anake tō rātou aronga. Aukatihia te hoko o nā rawa. Nō reira, e toru ngā tono matua a te Kaunihera Māori ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Kia aukati te hoko atu i ngā rawa hinonga. Kia tīmata tō rātou tono mō te wai. Kia haukoti hoki i te mahi hoko a te Karauna kia puta rānō te whakatau a te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ehara tō mātou tono mō ngā iwi katoa e hiahia ana. Kei ngā rōia o te Kaunihera te mahi nui. Mā rātou e whakaatu he aha ngā take me whakawā ohorere te Taraipiunara i tēnei take. Ko tētahi o ngā uauatanga me whai pānga te kaupapa ki te ao Māori katoa. He taiapa e kore pea e taea te turaki. Kua kahakina ngā wai katoa o ngā awa e 22. Ko Ngāti Rangi tētahi o ngā iwi e tatari ana mō te whakatau a te Taraipiunara. Nō te mea kai tō rātou takiwā tēnei rawa hinonga kai te hoko atu e te kāwanatanga. Kua pēnei rawa te waea ki tā te kāwanatanga kī tahi, ā, ehara i te mea he mahi tahi, he kī tahi nāna. Kei te haere tonu ngā kōrero, engari ko wai ka mōhio ka rere pēhea te au o tēnei tono āpōpō. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, kei tōku taha i tēnei wā nei, ko te kaiārahi takirua i te Rōpū Tōrangapū Māori a Tākuta Pita Sharples e te rangatira tēnā koe. Kia ora, Scotty. Tuatahi, he ai ki te kāwanatanga ehara i a, i a wai ake rānei te mana o te wai, engari kei te whai pūtea tētahi i te tohatohatanga o te wai. Nō reira, ki tō mōhio, ki ō whakaaro, nō wai te mana o te wai? Ōku whakaaro, he whakaaro Māori. Ko te wai puna me te wai e rerenga, he taonga tuku iho ki te iwi Māori. Ā, nā te mea he taonga tuku iho, kōrero mana ahau. Kāore te iwi Māori me ngā hapū i neke i ōna mana. Nā reira, kei a rātou tonu te kaitiakitanga i runga ake i te wai. Kei te kōrero pērā koe ki te kāwanatanga? Kei i te kōrero, koinā te take i whakatōkia Section 9 ki roto i te ture hou. Āe. E tautoko ana koe i te tono a te Kaunihera Māori ki te Rōpū Whakamana me te Kōti Teitei e pā ana ki te mana o te wai? Whakaae ana au kia kawe tēnei kaupapa i mua te, i mua te aroaro o te kōti. Ā, engari ki ahau mā te iwi Māori, ngā hapū me ngā iwi e kawe tēnei kaupapa. Nā te mea, kei a rātou te rangatiratanga i runga ake i te wai. Engari mehemea whakaae ana, ā, kia ara, kōkirihia tēnei kaupapa e te, e te, ā, ā, Tērā rōpū, ā, ka pai ki ahau. He aha ngā tika o te iwi Māori ki te wai i raro i te ture Pākehā? Kua kōrero kē mai koe mō ngā tika o te iwi Māori i raro i te ture Māori, engari te ture Pākehā, he aha ō tātou tika ki te wai? E tino uua tēnā pātai, nā te mea e rerekē ngā tikanga Māori ki ngā tikanga Pākehā. Kāore te Karauna me te iwi Pākehā e tino mārama ana ki ō tātou whakaaro, ā tātou kaupapa, tikanga mō tō tātou wai, o tātou whenua hoki. Nā reira, mehemea kei te pirangi rātou ki te hoko, hoko whenua, me noho tahi te iwi Māori me te Karauna, whiriwhiri me, me aha rātou. Nō reira, kāre te iwi Pākehā e mārama ana ki ō tātou whakaaro e pā ana ki ā tātou taonga. Me aha tātou? Me whawhai tonu? Me whawhai tonu. Mō ake tonu atu. Koinā te, te kaupapa. Mai rānō, kāre noa kia tino mārama, ehara tātou i te iwi Parauri anake, engari he Māori. Ko koe te Minita i ngā take Māori, ko koe hoki te Minita tuarua i ngā take mātauranga, nā reira pēhea ana ō whakaaro ki te tono a Te Kōhanga Reo. ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi? Ā, ki ahau nei, tuatahi, ki ahau nei, ko te mana i runga ake o tātou reo kai ngā hapū me ngā iwi, o rātou te reo. Ā, engari ko tēnei pakanga, he pakanga mai i te, te tarati matua, ā, ki te, ā, kāwanatanga, kia riro ai te mana whakahaere o te kaupapa ki a rātou, kia kaua te, te kāwanatanga e, e, e whakatakoto ai ngā kaupapa whakahaere mō te kōhanga. Koinā te mea tuatahi. Tuarua, ā, kai te pirangi, ā, te iwi whānui kia whakahokia te mana ki, ki te iwi. E te rangatira, e te tākuta, ngā mihi nui ki a koe, nō mātou te waimarie. Nō reira, tēnā rā koe. Kia ora, tēnā. Kia ora rā. Kia ora.